¿Quién me iba a decir que en pleno 2024 me iba a gastar un dineral en un VHS? La verdad es que es de locos. Si me lo dices hace un año, tampoco hace mucho más, pues hubiera dicho, has perdido la cabeza gastándote un dinero en un VHS, además no teniendo un reproductor VHS. Pero ya sabéis que yo quería hacerme con este VHS, con el VHS de Alien Romulus, esta edición limitada especial que han sacado después de la película. Ya hicieron un VHS con unos pocos minutos de la película de promoción antes del estreno. Pero bueno, ese, no sé, lo repartieron, no se vendió, había pocas unidades y de ese no hay ni rastro. Pero ahora, después de la película, han hecho una edición especial, limitada, de la película entera. Está entera en VHS, sin extras y tal. Lógicamente, los VHS, como recordamos, los más viejos, no tenía de extras, era la película y algunos trailers al principio, quizá. Pero bueno, pues sale esta película y yo, pues como la gran parte de fans ya viejunos de la saga Alien, pues nos hemos criado con estas películas en VHS. Los que tuvimos estas películas en casa, pues las teníamos en el formato que había en ese momento, que era el VHS. Y por lo tanto, claro, para mí es una estrategia bastante inteligente porque se sabe a qué fans va dirigida Alien Romulus y la edad que tienen y bueno, pues que muchos han visto estrenadas estas películas en su momento, otros, como es mi caso, nacido en los 90, pues las he visto ya en casa en VHS y por lo tanto es una forma bastante inteligente de promocionar la película, incluso a posteriori del estreno. Entonces, bueno, pues yo en cuanto salió y todo eso, pues os cuento, estuve viendo todo el rato en internet cómo se podía comprar esta cinta, dónde saldría, cómo saldría, se podría reservar. Y tengo que deciros que, claro, yo descubrí que no se podía comprar desde España. No se podía comprar porque solo salía en Estados Unidos. Igual no es así, me equivoco, pero a lo que yo vi, sí, solo salía en Estados Unidos. ¿Qué pasa? Que dije, bueno, ¿y ahora qué, no? Entonces vi que varias tiendas en Estados Unidos la revendían, es decir, que compraban la cinta y luego la vendían ellos, pues supongo que a un precio más alto. Pasa que me pongo a ver tiendas en las que se vende esta cinta y no la puedo comprar desde España, necesito poner números de teléfono estadounidenses y cosas de estas. Entonces digo, wow, espérate que me quedo sin cinta de Alien Romulus. Y entonces me la compré en eBay. Entré en eBay y en eBay sí que había una conexión, ya podía comprar y traer a España a estas tiendas estadounidenses. Así que la compré, la reservé hace unos meses y ahí se quedó la cosa. Digo, bueno, se suponía que venía como para febrero. Eso ponía. Y no, ha venido a día 30 de diciembre, derrapando ya, acabando el año, pues último regalito del año, y ha venido Alien Romulus. Así que os voy a enseñar el unboxing, es decir, cómo he sacado la cinta de la cajita y ahora os comento cositas. Hostia. De locos. De locos. Vamos a abrirla porque es un crimen no verla por dentro, ¿vale? Aquí el loco comprándose un VHS en 2024. Bueno, aquí está Alien Romulus en VHS, la portada es genial, tiene esto de edición limitada y la información aquí abajo, bueno, es el logo de 20th Century Studios, es tal cual un VHS con su cajita súper épica, ¿vale? En los laterales pues aquí, pues la información, ¿vale? Y luego detrás tiene pues lo típico que veíamos en las cajitas de VHS, pues un poco imágenes de la película, ¿vale? Aquí lo veréis, no sé si está enfocado, pero aquí lo veréis. Imágenes de la película, una pequeña descripción y, bueno, pues la información aquí abajo, ¿vale? Y luego la categoría R, Bloody Violent Content and Language. Es una, es una R como una casa, ¿vale? Y vamos a abrirla.
es de estas cajitas que se abre por abajo, ¿vale? Y bueno, pues aquí tenemos la propia caja, el propio VHS con la información y con el título y ya os digo, las cintas de dentro y para rebobinarlas, ¿vale? Es increíble y la verdad es que estoy muy contento de habérmela comprado. Es una pieza de coleccionista total. Como os digo, no tengo reproductor VHS, es decir, que no la voy a ver, no la voy a meter en un reproductor y la voy a ver porque, bueno, pues sí, sería curioso ver cómo se ve, pero tampoco lo necesito. O sea, se trata de tenerlo, tener el objeto y tener pues esta pieza de colección que la verdad es que es increíble y que es pues una pieza más que se añade a todo el camino que he recorrido en YouTube, con vosotros también. En cuanto a Alien Romulus, que ha sido un poco el despegue de este canal y lo que a mí me dio ganas de hacer contenido de Alien y contaros cosas de Prometheus, de Covenant, del lore, de los ingenieros, de las películas clásicas, críticas, explicaciones, teorías, en los libros de juego de rol. O sea, son muchas cosas las que hemos hecho en este canal y las que te quedan por hacer todavía, pero todas surgieron de que había un estreno de Alien Romulus, una película en unos meses cercana, que pues me motivó para hacer todo esto y os ha gustado y os habéis unido al canal y estáis suscritos. Y la verdad es que estoy muy agradecido del apoyo que dais al canal y del feedback que me dais, la verdad. Y bueno, pues tener esta cinta pues es una pieza más de todo este universo Alien en YouTube que estamos construyendo juntos y la verdad es que de locos. No os voy a decir lo que me ha costado, eso ya me lo quedo para mí, ¿vale? Pero no me ha costado 50 euros, ¿vale? O sea, no, me ha costado unos pocos más, ¿vale? No voy a decir lo que me ha costado porque eso ya es cosa mía. Pero bueno, pues imaginad que no, que barata no es, porque claro, la he comprado a Estados Unidos, ha venido de Estados Unidos a España y es una edición limitada, así que bueno, pues eso os quería contar. Que estoy muy contento de tener aquí mi Alien Romulus en VHS, que ya pues forma parte de la colección que voy intentando agrandar de cosas de Alien, que se expandirá pues cuando llegue, por ejemplo, las figuras de NECA de Alien Romulus, que me compré hace ya tiempo, la figura de Hot Toys del Scott Xenomorph, que tengo ya reservada, pero que eso igual pues nos estamos yendo ya a 2026. Pero bueno, poco a poco vamos a ir haciendo más grande esta colección de Alien. Y nada, pues eso os quería contar del VHS. Quería transmitiros la felicidad que me da tener este objeto y compartirlo con vosotros y vosotras. Así que nada, recordad que podéis suscribiros al canal, darle a me gusta y todo esto, ya lo sabéis. Y también tenéis el canal de miembros, que poco a poco se va uniendo gente. Ya tenemos 4 miembros a fecha de hoy. Podéis ver los vídeos antes que nadie y tener ventajas exclusivas con el contenido y eso. Así que nada, un abrazo muy grande, feliz año y nos vemos en el próximo vídeo.